Le retour de l'enfant prodigue. Ouvrez cette porte où je pleure. La nuit s'infiltre dans mon âme, où vient de s'éteindre l'espoir. Et tant ressemble au vent ma plainte que les chiens n'ont pas aboyé. Ouvrez-moi la porte et me faites une aumône de la clarté, où gît le bonheur sous vos lampes. Partout, j'ai cherché l'introuvable. Sur des routes que trop de pas ont broyé jadis en poussière. Dans une auberge où le vin rouge rappelait d'innombrables crimes. Et sur les balcons du dressoir, les assiettes, la face pâle, des vagabonds illuminés tombaient là au bout de leurs rêves. Dans l'aurore, quand les montagnes se couvrent d'un châle de brume, au carrefour d'un vieux village, sans amour, par un soir obscur, et le cœur qu'on avait cru mort, surpris par un retour de flamme. Un jour, au bout d'une jetée, après un départ, quand sont tièdes encore les anneaux de l'étreinte, des câbles, et que se referme sur la fruit vide d'elle-même une main cherchant à saisir la forme enfuie d'une autre main. Un jour, au bout d'une jetée, partout j'ai cherché l'introuvable, dans les grincements des express ou les silences des arrêts s'emplissent des noms des stations, dans une plaine où des étangs s'ouvraient au ciel tels des yeux clairs, dans les livres qui sont des blancs laissés en marge de la vie, où des auditeurs ont inscrit de la conférence des choses de confuses annotations prises comme à la dérobée. Devant ceux qui me dévisagent et ceux qui me vouent de la haine, et dans la raison devinée de la haine dont ils m'accablent. Je ne savais plus du pays mérituen péché, des choses simples et bien sues. Trop de fumée ont enseigné au port le chemin de la vire, et l'eau trépignait d'impatience contre les portes des écluses. Ouvrez cette porte où je pleure. La nuit s'infiltre dans mon âme, où vient de s'éteindre l'espoir. Et tant ressemble au vent ma plainte que les chiens n'ont pas aboyé. Ouvrez-moi la porte et me faites une aumône de la clarté, où gît le bonheur sous vos lampes. Ce n'est pas le cœur qui manque, ni le désir assasié, mais la route qu'on y tire qui fait défaut tout à coup. Elle tient à nous depuis les premiers pas du départ. Notre marche la déroule derrière nous sans relâche. Mais quand finit l'amplitude, elle se raidit soudain, comme un fil de survolant, et qui rappelle à la terre l'incontrôlable ascension, l'immense besoin d'azur. Ce n'est pas le cœur qui manque, ni le désir assasié, mais c'est la route par quoi mon âme tient au passé.
les heures s'égrènent sans cesse de l'immobilité du temps. Et dans le sablier, la chute sans fin recommence toujours de mes espoirs pulvérisés. Alourdi des douleurs humaines, l'heure s'écroule avec le sable et s'entasse dans un passé qu'il faudra de nouveau revivre. L'avenir n'est rien qu'un retour perpétuel sur soi-même. La vie qu'on reprend à l'inverse, un passé toujours ressassé, comme un sablier qu'on retourne. Au fond de tous les cœurs s'entasse, alourdi des douleurs humaines, un passé qu'il faudra revivre. Merveilleux prélude ébloui dans ces beaux matins sûrs d'eux-mêmes, quand persiste encore dans l'âme l'illusion des joies accessibles. Tout le meilleur de l'avenir se livrait alors sans défense, et l'aube qu'assiégeait l'orage était trop pure pour croire à l'ombre. Mes chemins enseignaient l'espoir, et je ne voulais rien savoir que cet environnement cher de mes rêves tronquant l'espace. Mes pas marquaient dans la poussière une implacable décision dont personne n'aurait pu dire qu'ils ignoraient tout de la vie. Qui donc aurait pu dire alors qu'une si glorieuse démarche apprenait la vie sur la pente douloureuse d'un Golgotha, et qu'en un retour repenti, ce pèlerin de la conquête ne serait plus qu'un vagabond cherchant ses traces dans le vent. Et pourtant, que serais-je devenu desserti de ton amour? La breloque dans ses teints, au souvenir, le vestige qu'elle avivait du passé, ne vaut que son pesant d'or au plateau de la balance. Et pour t'avoir tant aimé, enchâssé dans ton étreinte, ce cœur que tu désavouais n'allait pas se rajeunir de l'or dont il était usé. Comme tout cela est court quand je le vois par la fin. Je ne me souviens pas d'avoir été vagabond, et je n'en crois pas la route et le vœu que je lui fis. Comment puis-je recenser, sans plus rien que ma mémoire, des passés qui s'interceptent, un passé rapetissé dans mes mémoires lasses? Je suis stable maintenant, circonscrit dans un exergue qu'est ce grand mur tout autour de la maison du retour. Que m'importe l'horizon et qu'il recule toujours devant celui qui s'y voue. Maintenant que je demeure à distance la plus grande, c'est ce que mon œil mesure.
hésitation au retour. Reviens au pays sans amour, pleurer sur tes anciennes larmes. Reviens au pays sans douceur, où dort ton passé sous la cendre. Ce que tu crus laisser mourir bondira de nouveau vers toi, car les pas sonnent sur la route du plus loin qu'on vienne et vieillit. Tes recherches au loin sont vaines, puisque la distance et le temps avec soi ne permettent pas de rapporter ce qu'on a trouvé. Reviens au pays sans amour, à la vie cruelle pour toi, avec une besace vide et ton grand cœur désabusé. Aube. Toc, toc, toc. Les sabots cognent sur les pavés de la rue. Souffrir d'une aube qui tarde. Toc, toc. La lampe se meurt. Et mon cœur inlassable, dont je croyais tout savoir, revient doucement frapper à la porte du rêve. Toc, toc, toc. Paysage. La nuit claire était l'insomnie. Le jardin porte un chant d'oiseaux, comme on se complaît à sa peine. Cela convient ma tristesse, dans la plaine, aux grands peupliers, semblables à des échassiers, immobiles sur une patte. Cela convient ma fenêtre, entr'ouverte comme une oreille, à l'écho de mes souvenirs. Serti dans ton souvenir. Pourquoi croire désormais à ce retour impossible? Rien de la fumée n'est plus se détachant sur l'azur. Dans la passe du bruit, ainsi que des feux follets. Mon Dieu, c'est là qu'est son corps. Seront dorénavant seuls à rappeler des souvenirs. Pourquoi marquer sur la route comme le poteau frontière de mon attente, debout, assignant du plus loin le retour d'un voyage absurde? La poussière est sur la route, des espoirs pulvérisés, que des pas broieront encore. De l'obstiné à l'espoir, le Père attend le prodigue. Ainsi, pieusement, mon cœur, serti dans ton souvenir,